Chi è che spara? Io no Eccolo No Dove? Regà non entrano i colpi a nessuno Regà è pazzesca sta cosa Regà non entrano i colpi a nessuno Ma mo si No regà è pazzesca sta cosa Lo sta la tuffinga Regà sono tre qua Regà ci c'è sta una cosa pazzesca Regà Certo Regà Io non Regà